Aligon naman po ni para Senior Inspector Edison Reyes, ni City Fire Marshal, ni Bureau of Fire Protection, ni Syudad. Sir mo namin, ni Bagarabi, live ka din mo Radyo Lawag. Apo Senior Inspector Reyes, sir. Naibag nga rabi tayo at amin nga kasayad digiti amin nga dumdumeg iti nalatak nga Bombo Radyo, Sir Roger. Okay. Sir mo namin, kumusta sir? Deti pa nagsubsubte ka, deti yan ti panagan, nga responde tayo iti mo nung nagundaway. Apo, hepe, agpapangka di gitoy, sir. Sir, halos kasangsangpit ko palaeng, kasangsangpit mi palaeng manipod. Deti nagapuanan mi nga uram. Tangamin na dati iti Karayan, iti Syudad Tilawag, itatay pa'y bigat, 11:54, dati may umuna nga alarma tayo, nga may sakbay deta, kat adati mo na nga re-respondihan tayo, iti partes ti Barangay 1, iti Syudad Tilawag, 11:24, kat before 12, nag-responde tayo met iti part ti Barangay 17, lalo dati Riverside, ket di tataya aldaw talaga nga nakapigpig sa ti apoy amutay maten nga ti Karayan ket adudta digitay rurot nga ledda ken digiti naumumong gabat ko natayo digitay naan-anod iti tiempo ti pinaglayos nga dagito iti talaga maipakita nga nakarubrubog datoy Karayan. Naman pa itay bago agalas sa alauna, medyo na-control tayo datay uram iti part ti Barangay 17. Ngayon itatay alas 2 iti malem 2:34 naka-receive tayo manen iti tawag ket pinagsublida tayo kada iti part ti Barangay 17. Ngayon nagalistugayan man nga nagramram ti apoy napanen iti Barangay 18, 19 at patpadaya apo aging gana iti datay mapatpatakder nga rangtay iti part na ti Dumaya. Then sa Balipay DJ apoy nga nangrugi iti batog na iti Barangay 29 wenno dati pay Barangay kasi dimanon kami ingana ti Barangay Kamanggaan iti Syudad Tilawag. Nakatidog detoy nga uram numan pay detoy apoy Roger ket madlaw mi nga multiple origin aduti nang rugyana na detoy apoy kumbaga kasla na isadya deto sa bali siguro di nagit nang sindi iti dagdudo mga partes na detoy igid ti Karayan makita mi ngamin na iti igid na ti dike adapay digiti pagbasuraan nga sa gabasit nga nauram pinupuuran da nadanunan mi iso nga bigla maten nga nagkaron ti napaspas nga pinagwaras na numampay digitoy katahan nga agkaka-connectar digiti daduma adda nang rugi iti tilaod adda nang rugi iti kenti sa bali may tinang rugi iti daya sir. Okay, sige na sa na po hepe. Manipod ti Barangay 17 na ti uram at dapat ti Dumaya ti paset ti Barangay 20 naging kan mapaset ti Kamanggaan. Apo hepe halang nga mesmesa iti uram nagkayam no digat porsyon digiti nang rugyan ti uram apo hepe. Sir, porsyon detoy talagang kumbaga kaslan na isadya pa din at ibang panunutik ka rutatay multiple origin detoy nang rugyana na detoy apoy tano kuma DJ lang Barangay 17 detoy pinagpadaya na akit na-control tayo kung mga sigod ngem sa balimot manenten nang rugi nga pay nga apoy iti dayaen na lalo iti Dumaya pay nga partes deti asidig deti mapatpatakder nga rangtay ket nagbibingbing namin ti ruot kada kuana kada deti nga part iso nga talaga nga nakarubrub tatay umaldaw sir. Okay. Sir, no totalmente amin mano nga fire truck iti ni subsub tayo or danom kadeti panakaurang iti kapanagan kadeti nga aldaw apo hepe. Bale itay bigat iti tingati aldaw bar iti damo nga responde mi sir ket talo nga fire truck ti nausar agraman DJ fire truck ni Apo Vice Mayor may naintulong itatay tingati aldaw ket itay malem halos nagresponde amin digitay truck tayo iti Syudad Tilawag in agraman TJ naka-standby iti iti substation iti San Mateo. So
nakapaminduamat nga nagkarga namin nagkarga digito nga truck tayo iso nga mapan ti talo nga truck then sagduduwa nga kargada sir. Okay. Mano nga volume no daw dito sir, dito niya pasut-sut tayo, dito nga altaw, apo hepe, kapulang ka dito responsable nga kinarami, kaya panakorami kapanagan, apo hepe? Bali dito duwa nga truck tayo sir ket 1,000 gallon ti mesa so duwa nga 1,000 gallon ket DJ basbasit nga truck tayo 550 gallons si Jay nakapaminduamet nga nagkarga sir no ka. Dito basbasit nga truck tayo. Okay, no totalin tayo sir, manod gastos tayo tatangal daw. Panag-perder, although dahil agad tapnon ti kasagat, mamuan iti publiko na po hepe, nga han nga sinsinan, iti once nga ag-try, once nga responde ti mesa nga per truck, apo hepe. Once sir, tangamin no nagbumba dete per truck tayo ket aglimlimit compute tayo lata iti 20 liters na no ka dete pinagpump dete truck tayo ket nakapamindwa umapaabot siguro iti 40 liters plus iti gastos na pa nga nagtaray kaya nagsubli iti pinag-refill kada gito truck tayo. So talaga nga medyo adumanen tinagastos tayo nga ken nausar nga crudo kada gito truck tayo ket aglalo ta kada gito ket medyo ikon-control mi kuma dito pinagkuami kasi kaputa medyo ngumina digiti bayad ti crudo ta limited med dito pundo tayo sir so nga sapay lang mata han nga pupuren dagiti kalugaran tayo tapno no makasave tayo mat iti gas kadigiti truck tayo nga responde sir. DJ nga tata sir, ti adan na kadita ta kadwa na pero de los Benos kadwa na 2 million ket moda ket nalakalag iti agsag pagsubsob nga babay ti dakay nga kaming ti Bureau of Fire Protection apo hepe. So nakunam sir nga pursyon adda tinestablisar tayo sir no sa sino nga barangay dagiti nang seged kadetoy nga kapanagan apo hepe. Bayad ti pinaki sarsarita tayo kadigiti imasideg bayad ti pinag-sip tayo sir ket ada digiti makikita damet nga mapan agi beleng kada ako digiti basbasura ta makita tay nga rod nga damet digiti naumumong pay nga basbasura iti acidic tidike. No man paay handa ma-identify no siya sino dagitoy nga nang sindi ka digitoy nga basura ket dita ti agdamang salsaludsuden ken palpulutputen tayo kadigiti acidic ti pagtaingan na kadaytoy nga lugar sir. Okay. Nga barangay sir, digiti instablisar ti basura nga mabaling nga napanda pinuuran. Although basura ko natin kat bawal nga gibasura kaditi kapanagan apo hepe no apay nga palpalubosan met kami digiti official di barangay. Barangay sir, tanong man lang matuntun tayo digiti kastoy nga barang nga problema, agsardag iti problema nga kanayon nga responde ti grasp particular ti kapanagan apo hepe. Base ti observation ko tatay sir ket halos amin digiti barangay nga acidic itidike ket adda digiti nagumpok wenno nagpupuran. Numan pa itay na ada kami iti dumaya nga paset ti siguro kamanggaan or pa daduma parti riweng ada man tinakita mi pa ijay nga nagibelengan nga iti mismo nga acidic itidike iti nakaipanan na digiti nga pa basura iso nga nadanon DJ apoy tatay agda mga ada kami iti nasa nga lugar. Okay. Di ba sir may parit agi basura iti kapanagan? Apo hepe? DJ nga rod ti ko ibagba ka DJ imasideng nga residente tatay ada mo siguro schedule ti pinagakot ti basura digiti garbage truck ti syudad Kilawag dapat ijay kumalatan na pick up points ti pagipananda handa nga ipanen kadigiti igit ti karayan tapno no mauliklikan ti kastoy nga kadakkel ti uram na kasa. Okay. Nga barangay digiti sir, mabalin ta naganan nga barangay. Muente man digiti responsable nga residente kadito nga agibilbelang apo hepe. Halos digiti nga barangay sir ket medyo jak manipod iti matkit din nga manipod iti 16-17 agpadaya detan
hanggang maabot na ka DJ party Kamanggaan siguro or party Riweng ta iso nga maintain na danon DJ apoy nga nagapuanan mi itatay sir. Okay, papunay na yan. Nakaigiget tatat ko siyudad, ti pa nagbasbasura. Tagay, madamad nga naggibalbalang, ti basbasura, kadito nga ang igit ti karayan. Damad lang timulong, sir, nga residente, or tanod, kadigiti na dakamat nga barangay. Apo, hepe, ngay may timulong kada kayo, sir. Sir, agyaman kami kadigiti dadumang jak ma-identify kami digiti dadumang barangay official ngayon masidig tatay sir ngem adadamet digiti may ken kastamet nga nagpigsa nga katulungan mi digiti OJT mi nga agdamatata iti BFP lawag digiti criminology crime ti nagdumang university ti Ciudad Tilawag nga isuda apo ti kadwami nga isuda man titimulong kada kami so dakkel nga katulungan mi isuda kadatay napasamak nga oras. Okay. No sumat totalin tayo sir manong hektarya deti nauram iti kapanagan apo hepe mani puti barangay 16 or 17 aging ganat kamanggaan apo hepe. Medyo hangko ma-identify sir no kasano ti Kalawan na ngem siguro approximate latan ti siguro 5 hectares more or less no ka sir. Okay. Sir, maraming salamat kaditi oras manen nga nakainom mo na istasyon di Bombo Radio. Malaksid sir na deti apelam or panawagam, especially kadito ta nga masansanan nga respondyan nyo nga grassfire, imbes ko mga digiti lang nasisita ting kasubsuban, digiti kang runa, digiti residential, building, pagsetan na kidisert, awan digiti nirana nga insidente nga uram, nga malaksid kay di grassfire, nga respondyan dito, apo hepe, tamangan, iso ti mesa giti rason nukwan nga mawanan tayo ti danom kadagiti fire truck. So anat apela tayo sir. Kadito ta sapay tahan nga maulitan manan ha. At sapay ta nga maulitan apo hepe kadito ta mas basama nga graspay na muna han nga ligat kadito ta ang mapantay ti summer season apo hepe. Go ahead. Well sir, agyamanak kahit kuman ti magki mangited iti mensahe kadigiti amin nga ada iti Ciudad Tilawag ken hanlaing iti Ciudad Tilawag siguro na amin iti probinsya nga Ilocos Norte tangamin iti record min manipud pay nag-start dati fire prevention month nagadung nga grass fire ken nagadung nga garbage fire ti itawtawag da iti opisina ket kasla kuma iti dating aldaw ket hanlaing nga dati karayan iti nagrespondean tayo ada pay grass fire itatay iti barangay Tibwa ken iti Bira. Kastamet nga adda pa iti respondan tayo pa nga uram iti lataag tatay matlaeng malem imbag lang nen tahan nga nairaman digiti balay nga asidik digitoy nga na uram nga na respondan tayo. So apo nga mapapelaak kadigiti kalugaran iti Ciudad Tilawag liklikan tayo kumaapo iti pinagpupuor tangamin nakaalalisto nga agwaras ti apo ita tata nabara iti panawen ken no daduma ket talagang buyugan iti napigsa nga angin ket no kasi nga pumigsa ti angin ken nabara ti panawon alalisto laeng agwaras alalisto narigrigat nga makontrol. So DJ lang apo liklikan tayo kumati pinagpupor. Maraming salamat para Senior Inspector Edison Reyes ti City Fire Marshal ti Bureau for Protection ti Ciudad ti Lawag. Ayun na po niya po hepe at ti Bureau